Қайырлы таң, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін бірге вагон ресторан аспазы мен, Айтенов Самат. Бүгін біз сіздермен бірге алматы салатын дайындаймыз. Ол үшін бізге айсберг, лимон, алма, иісті желкен, грек жаңғағы, черри қызанағы, қаймақ және де тұз бен бұрыш қажет. Ең алдымен айсбергті ұзынша қылып тураймыз. Айсбергті турап болдық, енді иісті желкенді тураймыз. Иісті желкенді турап болдық, енді алманың сыртын тазалап тураймыз. Енді черри қызанағын тураймыз. Қажетті өндерімізді турап болдық, енді бәрін ұсымызға саламыз. Салатымызға қажетті тұздықты дайындаймыз. Ол үшін қаймақты аламыз. Лимонды ортасынан бөлеміз. Лимон суын үстіне қосамыз. Араластырамыз. Тұздығымыз дайын, енді салатымызға қосып араластырамыз. Салатымызға тұз бен бұрышты қосамыз. Салатымызды араластырып болдық, енді ыдысымызға салып, грек жаңғағымен әсемдейміз. Осымен, құрметті көрермендер, вагон ресторанда дайындаған алматы салатымыз дайын. Күндеріңіз сәтті өтсін!